Jak to jest pięknie, nie? Piękniście. Krzesełeczka. Kurde, ciężko każdy detal uchwycić, chyba się nie da. Jest jeszcze jeden sufit. Jaki ładny. Idę szybko. Tamta sala była taka najbardziej reprezentacyjna. O, Jezu, Seba, prawie zawału dostałam. Na herczlak by wpadła. Jakie żelazko fajne. Tutaj co? Kropelki żołądkowe. Tłuszcz taki do pieczątek. Wow. Cudawianki. To jest ogólnie pałac jednego kadru, nie? Kto się mówi. Ale za to jakiego? No. Za to jakiego kadru? Podróże małe i duże. Ale miejsce. Tylko, że się wali, bo jest tak przygniłe. Jakieś szpitalne szafki. Rzeczko. No i to tyle. Spadamy dalej. Drugi budynek. Takie nostalgiczne znalezisko. Jak WC Piker. O, myślałam, że tu woda leci. Pajęczyna. Łazienka męska. Jak umywalnia. Co za miejsce. W Silent Hill 2. Jak się tak zaczyna. Bardzo ładnie farba obłazi. Super. Jest to piękne. Estetycznie. Nie mam problemy z ostrością, wiesz, żeby ustawić. Ale zobacz, jaki tu jest zamyślony wieszcz. Coś go zostawił w umywalni. Pełno takich pomieszczeń. W ogóle jakieś stare tutaj zdjęcia. Już takie nieczytelne. Gdzie by tu iść? Super. Podoba mi się. To był gabinet lekarski. Czy jakieś lekarstwa? Co to? Nospa. Skorbolamid. Takie typowe przeziębieniowe. Silent Hill. Dobra. Takie hopsa. I więcej Silent Hill. Droga ewakuacyjna. Okej. No to nie wiem, do góry czy tam? Ja nie wiem, gdzie oni poszli. A nie wiem. Tu w pomieszczeniu 9. Podłoga wygląda tak. Nic tu takiego nie ma oprócz obrazu. Nic szczególnego. Stan podłóg jest wszędzie taki sam. Ale to robi klimat. Jeszcze taka świetlica, czy pokój zabaw. Mamy piłkarzyki. 1988. Igrzyska olimpijskie w Seulu. No i tam stół do ping-ponga. Nie wiem, albo czas na górę, albo i nie. Generalnie korytarz wygląda tak. Więc naprawdę trzeba bardzo
uważać pod nogi. Jeszcze to piętro muszę udokumentować. Są pokolenia, papierosek, książki. A, tu wolno było palić. Podasze. Oczywiście muszla, dobra. Tu mamy fajną łazienkę. Boiler tak wygląda dość sprawnie i nowo. Jest i pralcia. Proszek. No i pokoje. Takie malutkie, no takie właśnie kolonijne. Stoliczek, łóżko. I tak się przecież całe dnie na dworze spędzało, więc już taki zapach niefajny. I jakby muzykę słyszała. Ale nie, to już chyba człowiek do głowy dostaje po prostu. Dobra, zobaczymy co dalej. Palenie papierosów zbronione. Jeszcze szukamy kuchni.